Coyotes, a band.
besonwabile kwakunye nomama beMasizakhe Group ngamaqela omngqongqo akhoyo ke la apha eBhixuma Local Municipality. Siyabulela kakhulu ke bomama inhle into eniyenzayo. Sinye nje isicelo sami bomama xa nihlala phansi ukuba nifake abantwana abasebancinci banijoyine ukwenzela into yobana nibafundise umngqongqo abantwana kuba sinqanda le uba abantwana bethu bahambe ezindwaleni. Kufuneka bafunde apha kuni uba umngqongqo wenziwa njani kwenzela into yobana xa bephuma esikolweni baphume bayonijoyina xa nisenza umngqongqo. Enkosi kakhulu ke bomama.